Madzulo abwino muli ndine Elita Soko kupatsirani nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano. Koma poyamba nayi mitu yake. Mbali zokhudzidwa pa mlandu wa akuluakulu a Malawi Defence Force zapatsidwa masiku makumi atatu kuti zipereke mfundo zomaliza. Auladi Musa ndi a David Kwanjana apempha belo pamene bwalo lomangala liyembekezereka kupereka chigamulo chake pa apilo yawo. Ndipo boma lati siliyankhulapo zambiri pa sitalaka ya aphunzitsi kamba kuti zokambirana zikadali mkati. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhalire limodzi. Nkhani yathu yoyamba madzulo ano, woweruza milandu a Redson Kapindu wauza mbali zonse zokhudzidwa pa mlandu wa akuluakulu ena a Malawi Defence Force kuti zipereke mfundo zomaliza pasanathe masiku makumi atatu. Mkulu wakale wa MDF a General Henry Odilo ndi akuluakulu ena a nthambi a Clement Kafua, a Nelson Banda ndi a Ganizani Kujombo akuganiziridwa kuti anagwiritsa ntchito molakwika ndalama zokwana 2 billion kwacha mchaka cha 2013. Akuluakuluwa akuwaganizira kuti amapereka ndalamazi mwachinyengo ku kampani ina yogulitsa zida za nkhondo, koma zidazo sizinafike mdziko muno. Mathias Kasanda ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mlandu unalowanso bwalo la milandu lachiwiri mu mzinda wa Lilongwe, komwe mbali ya boma motsogozedwa ndi oyimira boma pa mlandu a Camden Nyasulu anabweretsa mboni yotsiriza. Ndipo pambuyo pake woweruza mlandu a Kapindu anauza mbali ziwirizi kuti zibweretse zolembalemba zawo pa nkhani pofika pa 7 Mei chaka chomwe chino. Ndipo Anyasulu ati mbali ya boma ndiyokhutitsidwa ndi mmene mlandu ukuyendera. Mboni zonse zapereka umboni wake kupatula zitatu, kwa 27 zapereka umboni wake. Taperekanso zimene zinachokera maripoti ndi zolemba zinachokera kwa Auditor General. Zonse tapereka. Makalata kuchokera ku Treasury tapereka. Makalata kuchokera ku South Africa company imene mapanga zipolopolo taperekanso. Zonse tamaliza, tatseka mlandu wathu, tikuganiza kuti mlandu wathu wayenda bwino. Mmodzi mwa oyimira oganiziridwa apoyero mkutabasa wati iwo akakhala pansi ndi kuwunika bwino umboni womwe mbali ya boma yapereka. Mlandu unabwera kuti mboni yomaliza ya boma ifusidwe mafunso. Titakhala pansi nkuona umboni umene apereka, tinaona kuti mwina sikofunika kwenikweni kupisa mafunso. Maissues enawo tizaona kuti tizapanga bwanji kusogolo kuti mazakhala kulembedwa ma submissions. Pakadali pano mlandu wayamba wayimitsidwa kaye kudzafika pa 18 Mei 2021. Boma lati siliyankhulapo zambiri pakadali pano pa nkhani yokhudza sitalaka imene aphunzitsi ena msukulu zake akuchita. Mneneri mu unduna wa zamaphunziro Achikondi Chimala wati pakadali pano zokambirana zili mkati pakati pa nthambi zonse zokhudzidwa. Malingana ndi Achimala, boma lakhazikitsa gulu limene likuchita zokambiranazi ndi bungwe la Teachers Union of Malawi komanso bungwe la Civil Servants Trade Union pa za nkhaniyi. Lachiwiri, ophunzira msukulu za boma anachita zionetsero zosonyeza kukhumudwa ndi kunyanyana ntchito kwa aphunzitsi awo. Feston Malekezo ali mu mzinda wa Mzuzu ndipo akuti ophunzirawa amayimba nyimbo zosonyeza kusakhutitsidwa ndi zimene zochitikazi. Ophunzirawa anayimba nyimbo pomwe amalunjika ku maofesi za maphunziro mu mzinda wa Mzuzu. Ena mwa ophunzirawa anachoka msukulu monga ya St. Augustine Primary yomwe ili pafupifupi 6 km kuchoka mu mzinda wa Mzuzu. Zinaonekeratu kuti ophunzirawa anali ndi mkwiyo wotengera ndi mmene analongosolera Agnes Muhone wophunzira pa sukulu ya primary ya Zolozolo. Iye anati kuyimayima kwa sukulu kukusokoneza maphunziro mdziko muno. Boma lithetse vutoli mwansanga. Chifukwa chimene tikupangira mademo leroli ndi chifukwa choti sitikuphunzira nkiyasi. Aphunzitsi ayambanso zionetsero pomwe komiti ya mtsogoleri wa dziko Presidential Task Force on COVID-19 pa Chingerezi yamenyesa nkhongwa pamala kuti siwapasa ndalama aphunzitsiwa zoti azigulira okha zozitetezera ku nthenda ya COVID-19.
Mu mzinda wa Blantyre ophunzira komanso makolo sanabise mkwiyo wawo ponena kuti kunyanyala ntchito kwa aphunzitsiku kwakhudza maphunziro. Jameson Jauluka anayenda msukulu zina mu mzindawu ndipo akufotokoza. Ku Blantyre zonetserozi zinayambira pa CI ndipo ophunzira msukulu zinanso za primary ndi secondary analowerera nawo zonetserozi ndipo anakhota pa Stella Maris kumapita ku Zingwangwa mpaka kwa Akudya ndipo kenaka anabwereranso ku CI. Apo ndi apo ophunzirawa amatseka msewu ndi miyala komabe apolisi analipo ochuluka kukhazikitsa bata. Apolisiwa adagwira ntchito yawo mwaukadaulo pamene amakambirana nawo ophunzirawa kuphatikizapo kuwapempha kuti apite ku nyumba. Mmodzi wa ophunzirawa Faith Mwale wati ndi okhumudwa ndi kunyanyala ntchito kwa aphunzitsiwa ponena kuti walipira kale ndalama za mayeso a form 4 ndipo akufunitsitsa kumaliza sukulu ya sekondari. Tufuna kuphunzira tiphunzire enafe ndatsikana chabwinena ndanyamata koma anthu amati ngati amphunzitsa zikana waphunzitsa dziko lonse ndengati akukhala sakuliphunzitsa ndoti sakuganizanso dziko lawo ndi mtundu umene ukubwerawu. Boma lidakana ganizo la aphunzitsi kuti liwapatse ndalama kuti akagule okha zipangizo zodzitetezera ku matenda a COVID. Koma aphunzitsi ena msukulu zina za boma anagwira ntchito pamene anzawo amanyanyala ntchito. Weze Gausi analima mu mzinda wa Lilongwe ndipo akuti msukulu zina ophunzira a standard 8 ndiwo amaphunzira pomwe zina zinali zotseka. Ku skulu ya primary ya Nchese tinapezako ophunzira a standard 8 ali m'makalasi mwawo akuphunzira. Malingana ndi mmodzi mwa aphunzitsi amene tinapeza pa skulupa, iwo anasiya ophunzira a standard 8 kuti aziphunzira kamba kakuti alemba mayeso aboma posachedwapa. Ndipo ku skulu ya primary ya Biwi kunali kotseka titapita kuti tikayendere, koma ku skulu ya secondary ya Chipasula kumeneko chilichonse chinali mchimake pamene ophunzira anali m'makalasi mwawo akuphunzira. Ndipo achiwiri kwa mkulu wa aphunzitsi pa skulupa amati Mitumba anena kuti iwo sakanakakamiza aphunzitsiwo kuti anyanyale nawo ntchito. Feyo as a school sitimauza aphunzitsi kuti musabwere uzaphunzitsa kapena mubwere uzaphunzitsa. Amene amanena zimenezo ndi atumwi. Ndiye ife timangoyang'anira anthu akamabwera mkalasi kuti abwera kapena ayi. So far amene tinayenderako ku kalasiko anthu aliko ndithu akuphunzitsa. Mtsogoleri wa bungwe la tumu Awile Malimba anafotokoza kuti ayambiranso kunyanyala ntchito chifukwa komiti yoona za matenda a COVID-19 sinakwaniritse kupanga zimene anagwirizana powapatsa iwo ndalama za ukazi wotche. Nduna yakale ya zamdziko Auladi Musa komanso yemwe anali mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya immigration na David Kwanjana wapempha belo pamene akudikira kuti bwalo lomangala la Supreme Court ligamule za apilo yawo. Akuluakulu awiriwa anapezeka olakwa pa mlandu wopereka mapassport kwa anthu 24 omwe sanali mzika za dziko lino. Pakadali pano akuluakulu awiriwa ali ku ndende, koma amene akuwayimira pa mlandu wa Paul Maulidi ati ndikulakwa kuti akuluakuluwa apitirire kukhala ku ndende pomwe akudikira chiweruzo cha bwalo lalikulu la milandu. Matthews Kasanda akufotokoza. Woweruza milandu a Justice Chifundo Kachale chaka chatha anagamula kuti awiriwa akakhale ku ndende zaka zisanu kamba kusagwiritsa bwino ntchito ofesi yawo. Amusa adamangidwa mwezi wa March mchaka cha 2017 woganizidwa kuti adatengapo gawo popereka ziphaso zoyendera mapassport kwa anthu omwe sinzika za dziko lino kuphatikizapo ochokera ku Burundi ndi ku Rwanda mosatsata malamulo. Ndipo lachiwiri sabata ino Amaulidi anapempha Kachale kuti aganize zopereka belo kwa Amusa ndi Akwanjana. Kakale vantu chifukwa cholinga chake ntotino chilungamo chionera kuti tikitiyerekeze atakhala 2 years ali mundende kuzachita pilo kupeza kuti wawe ndikuti 2 years akusakazika kudina chingakhala chilungamo ngati tikunena kuti si chilungamo ndi ubwino wache akotiwa atengera malinga ndi malamulo nenaliwo malamulo anapasa mphamvu yoti ngakhale kuti agamu mutakuyimika kuti mwapase chance anthu akuti achita pilo. Ndipo oyimira boma pa mlandu Akamdon Nyasulu anati zifukwa zomwe Amaulidi apereka nzosakwanira kuti awiriwa apatsidwe belo, komabe anafotokoza kuti mphamvu zopereka belo zili m'manja mwa bwalo la milandu. Usapempha belo
makamaka tifati kuganza kuti mwina apiri ichedwa koma ifeyo monga boma timanayo kuti poti record ya apiri inapita kale ku Supreme Court gebero koti apiri ikhaposachedwa. Pakadali pano bwalo la Supreme Court of Appeal sidaperekebe tsiku lomwe pempho la Musa komanso Kwagwanji lizayambe kuwunikiridwa. Wachiwiri kwa nduna ya zamalo Abidamia walamula konsolo ya mzinda wa Blantyre kuti ikhazikitse gulu lapadera kuti liunikire za mavuto amalo mu mzindawu. Amia anena izi lachiwiri sabata ino pamene anachita zokambirana ndi akuluakulu a konsoloyi. Thomas Kachere wadzande zambiri mu ripoti ili. Nkhani zokhudza kuvuta kwa malo zakhala zilipo kwa nthawi yayitali zomwe zimapangitsanso kuti anthu azikakhala m'malo oletsedwa. Amia ati unduna wawo uwunika mavuto onse omwe konsolo ikukumana nawo ndipo alamula kuti pakhazikitsidwe gulu lomwe liziunika nkhaniyi kuti iyende mwachangu. Blantyre city amadandaula za ma boundaries kuti kulibe malo kuti anthu azimanga manyumba ndi ma business. Nde tinagwirizana kuti tikhale ngati ministry kuti tigwirizane kuti tipange extend boundary ya city ya Blantyre. Kuti zinthu ziyende msanga tena kukhala ndi aku lands ndi aku council kuti agwirizane kuti zinthu ziyende bwino. Monga zimene tinapanga ndi STI ndi Malawi housing maona lero kuti zinthu ziyamba kuyenda. Oyimira ofesi ya mkulu wa konsoloyi Akostile Chanza ati konsolo yawo ikukumana ndi mavuto okhudza malo osiyanasiyana kamba kuti alibe malo okwanira. Iwo ati ndikofunika kuti unduna wa zamalo upereke m'manja mwake malo omwe akungokhala komanso kukulitsa malire a konsoloyi. Ifa konsolo mzinda wa Blantyre tili nkhawa zazikulu zokhudzana ndi malo. Konsolo yathu ilibe malo okwanira amene tingathe kuwapasa anthu amene akufuna kupanga chitiko mtawuni mwathu kapena kumanga nyumba zogona. Izi zapangisa kuti anthu ambiri azisowa kopita ndi makamanga nyumba zawo m'mapiri. Mzinda wathu wa Blantyre uli ndi mabungwe angapo amene amakhala ndi malo. Pa organization ya department ya malo pa Chingereza amati Ministry of Lands, Housing and Urban Development, tini Mal Housing Corporation, tini private sector komanso city council. Onsewa tingana kuti ni malando zakuluakulu amene alipo follow mzinda wathu wa Blantyre. Komano tikanena za konsolo mzinda wa Blantyre ilibe malo oti ingaloze kuti awawa ndi malo amene tasunga omangira zinthu zonse zokhuzana ndi chituko cha mtawuni mwathu kapena nyumba zogona za anthu. Malipoti akusonyeza kuti anthu ambiri amalowerera ndi kumakakhala m'malo oletsedwa kamba kuti konsoloyi ilibe malo omwe ingapereke kwa nzikazi. Tipitiriza kupatsirani nkhanizi mwatsatanetsatane posachedwapa. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for Men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. Chafuta nchani? Pakazanga. Alipo chiopsezo. Ali kuti? Kuchipatalako. Ndikuyenera ndifike kunsanga. Chakuchitikira ndi chani? Ali ndi malungo? Ayi, nzopya. Ndi nchani nanga? Chani? Akukabaisa Jackson olelera.
ena ake anandiuza kuti zinthu zimene chazi sizabwino iyayi. Anakunamizani njira zolerera nzosaopsa nkomwe. Zona. Etu. Inde. Akazanga anagwiritsa ntchito Jackson olerera kwa chaka. Tisanapange chiganizo chokhala ni mwana wathu woyamba. Ndipo taonani pano momwe tilili athanzi. Kutere kuwa akazanga upanga zolondola? Inde. Apa ndemwe ndimasula. Musamvere mabodza ndi nkhamba kamwa zokhudza njira zolerera. Pitani ku chipatala chomwe muli nacho pafupi kuti mukamve zoona. takulandiranso ndipo popitirira ndi nkhani zathu madzulo ano makhansala mu mzinda wa Mzuzu awalangiza kuti achepetse ndale ndi kuyika chitukuko patsogolo. Akuluakulu a zipani za Malawi Congress MCP ndi UTM alangiza makhansalawa kuti anthu sangawasankhenso pa udindowu ngati apitirize kutsogoza ndale m'malo mwa ntchito za chitukuko. Samgalimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani yemwenso ndi phungu nyumba malamulo mu mzinda wa Mzuzu a Benex Mwamulima anati chitukuko sichingayende ngati makhansala ndi aphungu akuyika patsogolo ndale. Amwamulima omwenso ndi membala wa komiti yaikulu ya chipani cha Kongresi anayankhula izi pomwe iwo ndi makhansala amakatsegulira mlatho omwe walumikiza madera achiputula ndi Zolozolo. Makhansala onse ayike ndale pambali koma ayike chitukuko kukhala namba 1 chifukwa anthu sadya ndale ayi, anthu amafuna chitukuko andi chitukuko ndi chimenechi. Ndakuwuzani kale kuti apa mayi wina anandiuza kuti mwana wake akanapita ndi madzi chifukwa poti panalibe chani bridge. Gavanala wa chipani cha UTM ku chigawo cha kumpoto a Moses Mulenga anagwirizana ndi Mwamulima ndipo anena kuti nthawi yakwana kunena kuti atsogoleri ayike ndale pambali ndi kukhala ndi chidwi pa chitukuko. Chitukuko nchofunikira kwambiri chifukwa atsogoleri tonse andale tati tigwirizane kuti za ndale zikhale apo. Ndale tinapanga kale 2020 tinavota ndi utsogoleri, chimene chasalapo ni chitukuko. Tifuna kuti tione makansala ambiri apange ngati zimene kansala wakuno Heweti Nkandawira apanga pamodzi ndi MP athu. Kansala wa wodi ya Chiputula a Heweti Mkandawire anati mlatho wakale udali woopsa kwa ana asukulu ndipo anena kuti mlathowu umalumizanso anthu omwe amapita ku chipatala chikulu cha Mzuzu. Bridge lakhala almost 15 years. Nengati lafika pati tamanga bridge apati kusangala kwambiri kuti anthu ambiri azithandizidwa. Anthu akadwala mungati nyumba yapafupi apapa ndikamaza atenga mwina usiku kupita kuchipatala ichimizi makazungulira ku airport kupita ku central. Komano apapa ndikuti tizikhala kuti kathawi kochepa tafika ku central hospital. Ntchito yomanga mlathowu yatenga ndalama zokwana 3.7 miliyoni kwacha za thumba la ndalama la chitukuko ndipo uthandiza anthu akumaodo kwana asanu mu mzinda wa Mzuzu. Mzinda wa Mzuzu uli ndi anthu opitirira 200,000 ndipo uli ndi maodo okwana 15 komanso dera la phungu limodzi. Achinyamata pansi pa bungwe la Youth Empowerment Forum adandaula kuti sakupeza mwayi wa ngongole mu ndondomeko zimene boma lakhazikitsa. Gulu la Youth Empowerment Forum limalimbikitsa achinyamata kutenga mbali pa zochitika mdziko. Patience Lunda ali ndi nkhani yonse. Mawu ake mlembi wamkulu wa gulu la Youth Empowerment Forum a Grace Gondwe anati achinyamata makamaka omwe amakhala m'madera omwe amavuta kufikiridwa akuvutika kupeza ngongole kuchokera ku ndondomeko ya boma ya NIF. Agondwe ananena izi pomwe anakhazikitsa nthambi ya gulu lawo mboma la Karonga lolemba ndipo anati pa mamembala awo 425 palibe yemwe anapindulako ku ngongoleyi. Iwo anati dziko la Malawi litha kukwanitsa ndondomeko yake ya chitukuko ya Vision 2063 ngati achinyamata angayikidwe patsogolo. Kuti ngongole yakutanthauza achinyamata monga mene tili ife ngati a Youth Empowerment Forum tili ndi achinyamata amene akuti tani akutitsatira. Okay, nde tikafikira mwina mupempho limene loti mwina tafika unene kuti ndi achinyamata afuna zakuti azikhala kuti akutani akutimva koma pena kumakhaona kuti iwo ali ndi maganizo ena ona kuti amene awawa atha kupindula kapena. Posachedwa apa mneneri wa bungwe lopereka ngongole la NIF a Whiton Kapasule
anauza Times kuti achinyamata ambiri sakukhutira ndi ndondomeko zomwe ayenera kutsata akafuna kutenga ngongole zomwe zimapangitsa kuti alephere kuzitenga. Akapasule anaonjezera kuti achinyamata ambiri amafuna ngongole koma alibe zikalata zowayenereza kutenga ngongolezi. Bungwe la Youth Empowerment Forum likuphunzitsa achinyamata am'maboma asanu ndi atatu za mmene angapititse patsogolo ntchito za ulimi. Mawu ake wapampando wa komiti yoona za chitukuko kudera la Wansambo m'boma la Karonga Ahape Ndovi anati nthawi zambiri achinyamata satengapo nawo gawo pa ntchito za chitukuko. Before nisingize kuti anali patali ndi nkhani za chitukuko amaona ngati chitukuko ndi cha anthu akuluakulu okha koma pano MSCE a chaka chatha. Rebecca Chimjeka ali ndi zambiri mu ripoti ili limene wawerenga Tawanga Sabola. Mneneri wa bungwe layo The Child Memory Chisenga anati bungwe lawo laganiza kuti kulembetsanso mayeso apadera chingakhale chinthu cha nzeru kusiyana ndi kuti ophunzira akaloweso mkalasi ndi kudzalemba mayeso kumapeto a chaka chino. Iwo anati njira yolembetsanso mayeso apaderawa ingakhale njira imodzi yolimbikitsa ophunzira kuti alembeso mayesowa. Chiona cha nzeru kunena kuti kusiyana ndi kuti awaphatikize ndi ophunzira 2021 kuti alembeso mayesowa zimene zatenge nthawi yayitali kuti adzamve zotsatira zawo. Ena mwa iwo ndi atsikana athaopezeka zoti akwatiwa ndi zina zotero. Bwanji atangolembetsa mayesowa padera mwa supplementary kuti amene sanachite bwino mu 2020 atha kulemba kukhala ndi zotsatira zawo mwakanthawi kochepa kusiyana ndi kuti akhalenso chinthawi chachitali akudikirira kuti zotsatira zizatuluke pamodzi ndi ophunzira a 2021. Koma mneneri wa bungwe la Malawi National Examinations Board Amayamiko Chiwaya sanapezeke kuti athirepo ndemanga pa nkhani iyi. Ndipo mneneri wa unduna wa zamaphunziro Chikondi Chimala anati undunawo ukhala pansi ndi kuunika ganizoli. Pa 1 April chaka chino bungwe la Manebu lidatulutsa zotsatira za mayeso a MSCE omwe ophunzira adalemba kumayambiriro a chaka chino. Zotsatirazi zinaonetsa kuti mwa ophunzira 138,000 omwe analemba mayesowa ophunzira 57,293 ndi omwe anapambana, kutanthauza kuti ophunzira 41 mwa ophunzira 100 aliwonse ndi amene anachita bwino. Izi ndi zosiyana kwambiri ndi zotsatira za chaka cha 2019 chimene ophunzira okwana 50 pa 100 aliwonse adapambana mayesowa. Ndipo m'mawu ake nduna ya zamaphunziro Agnes Nyalonje anati panali zifukwa zingapo zimene zinapangitsa kuti ophunzira asachite bwino m'mayesowa. Mwazina Anyalonje anati kubwera kwa matenda a COVID-19 kudasokoneza ndondomeko ya maphunziro m'dziko muno. Nkhani zathu madzulo ano ndi zomwezi, koma tisadasiyane nayinso mitu yake. Mbali zokhudzidwa pa mlandu wa akuluakulu wa Malawi Defense Force zapatsidwa masiku 30 kuti zipereke mfundo zomaliza. Auladi Musa ndi a David Kwanjana apempha belo pamene bwalo lomang'ala likuyembekezereka kupereka chigamulo chake pa apilo yawo. Ndipo boma lati siliyankhulapo zambiri pa sitalaka ya aphunzitsi kamba kuti zokambirana zakadali mkati. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa makina a internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi komanso pa Twitter @Times360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikirana ndi anzanu komanso valani maski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndi ine Elita Soko. Madzulo abwino. Madzulo abwino ndi nthawi za nyengo ndipo muli ndine Mande Ndaungapo ndani. Ndipo tsopano tikupatsirani imene nyengo itakhalire usiku uno komanso mawa. Kugwa mvula mabingu m'madera mchigawo chakumpoto makamaka kunkhalabe ndi Ukaronga, koma m'madera a mzigawo zapakati ndi kumwera chiyembekezere nyengo ya mitambo ndi yozizira pang'ono usiku ndi mawa. Masana kudzagwa mvula mabingu m'madera ena mchigawo chakumpoto, koma kudzakhala kwa mitambo ndi mvula yowaza idzagwa m'madera ochepa kwambiri muzigawo zapakati ndi kumwera.
langizo. Mphepo yamwera ikuyembekezeka kuyamba kuwomba pa nyanja ya Malawi ndi pa mtsinje wa Shire, mwachoncho tiyenera kukhala osamala. Mphepo ikuwomba kuchokera kumwera chakumvuma koma idzomba mwamphamvu m'madera amene mugwe mvula ya mabingu. Mkucha mvula idzagwa chigawo chakumpoto ndipo idzakhala yochepa mphamvu. Tsopano tikupatsani imene ikutenthere komanso kuzizirira madera osiyanasiyana mdziko muno. Kwa Ngabu kutentha pakati pa degrees 21 komanso 32. Ku Blantyre pakati pa 18 degrees Celsius ndi 28 degrees Celsius. Ku Lilongwe pakati pa 15 degrees Celsius komanso 27 degrees Celsius. Ku Mangochi pakati pa 20 degrees Celsius komanso 29 degrees Celsius. Ku Nzuzu kuzatentha pakati pa degrees 18 komanso 24. Pomaliza tikupatsani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 7 April 2021. Ku Nzuzu dzuwa lizatuluka 12 minutes to 6 ndipo lizalowa 9 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa lizatuluka 11 minutes to 6 ndipo lizalowa 8 minutes to 6. Ku Blantyre dzuwa lizatuluka 15 minutes to 6 ndipo lizalowa 15 minutes to 6. Zanyengo ndi zomwezi. Dzina langa ndi Mandenda Ongapondani. Madzulo abwino.